Oh,
se uailoa no finanga lo leli o ai se uapule fatasi maoe na e foa I mai na e faia mea uma o oio lei uma ia vidi ia roe e whaababau o se vivia se o
tama e whaafetaia la ua fio, whaafetaia loa lofa mloa ngalelei, ia vi ia oe tama i le nei tu la, i loa lofa mloa ngalelei, o oe o le atua, na e feta lai o na iai le whaalolongo le fofoanga ia te oe, o oe o le anganga o i la tau e tapua ia tu ia te oe, ia tapua ia tu ia te oe i le anganga, ma le wha mahoni tama, e ofo ngia oe le atua e pa ia, o le atua mai ana nafi o le aso o atae au e tu mau e le suia e wha vau, tama ua mātou mai sa uni e whaalongolongo i lau upu, tatala le whaalongo a lau whanau, tatala o lātou talinga, tatala o lātou mata, i o lātou whaalongo i le whaalongo le poto e whaalongo mawhai, mātou uma a o mai lau fio, tatalo i loa nganga pa ia, se e whaongaina lo ni tangata whatauwa e te wheta lai ai, a o mātou whaalongolongo ta mai lau upu, a o mai oe, a o hai mai ma whaatonu mai lau fio, i le upu le poto, i o mātou saufanga hatu, i le malo o lau fio, ono le suafa o Iesu Keriso, wa ole ma wala aua tuai nei, amene ma amene, hallelujah, amen, hallelujah, ni ia le atua i le nei tae au, e le nei fo i tu la fia lava se tafa, o lo e mafuta mai ei whaatalo whaatu le suafa malo Iesu Keriso, ia e le nei fo i tu la o Kevin Uruiva le nei, pe a whai o lea wai a fia fo i le plokalame nei, e te whai sauninga mai ei ta tonu fo i, sa wha apeo o na launga ina fo i le fiong pa ia le atua, i so se whata whai taulanga yana au auna, vi ia le atua, amen, tele nisio tapua ingo leua tatala, amen, i nei fo i New Zealand o Samoa, whaatasi fo i manisio tafa le lalulangi Australia, America, I think Australia, laele i taraina nisio tapua inga, whai o leua e a whea lunga tātou plokalame, amen, welcome, hallelujah, tātou tatalno e fo i le fiong pa ia le atua, o talton, o yo lauto tele nisio lauto e fo i e kalesia, la lau whai la tau taulanga, amen, hallelujah, lau tatalo a whai o nai sau taulanga o tapena ina, ia ai laele ni tala ino tau lotu, se whai lau tau langa i le ino, whai le whale o le atua, mana ngā ruenga le atua, ina ia tātou to ia e atu, ia la ua, amen, o lai, so longa le leime, o ma le tuan mātou ta mawha, manu ie tau langa lau whanau, wha peona ta pena ina i o mātou loto, peona e whetalai, e te alofa, i le fo wai ma le loto, fia, ta ma, wha manuia e lau fio ta maa o lātou fo wai, si e wha tau nuu lau upu, peona e whetalai, o oe te wha atoa ia te i lātou, me matiti vaita ma a o foai la to i lau ngā ruenga o fia lava le me o foai i lau whanau wha manuia ia te i la to fo u wha peona foai mai le ngā ruenga nei wha manuia o lo watua e wha atoa ia te i la to mea umai matiti vai a o mātou whaia mea umai tusa malau a fionga wha manuia la o fio ono suafa o Iesu Keriso wa ole mavala au tuai nei amen amen hallelujah so o te loa Samoa, o leana tātou tala noa i le vai aso, leana te nei le aso sana, o tala noa i le lordship, ia po le aveo Iesu e vea mali i ma whaola, pe taire nei tae au, o lo o tau mawhai lava i toi fo i le mata upu lea, o nei pei lava o le whao, mo le au kamuta, i ka muka fu le wha pe kasia se wha, se kai le whao mauro, amen. E le taimi fo le pie e faisinga uminga sasa le fao. Fato a maua ke mina o faile mako fale i Samoa. Nga kula inga nga e fau le fale ka ki fa longo ko le sanga mai lungo le apa. E le ima se singo fa longo ko kasiar ka mau le fao. Ka ki fa longo ko nga lai tum. O sila ke me pe fia fancy o ka nga fa longo ko nga tum. Ko sala. La ka muka vo i ke mi o e ko nga tum. E si ke me tan. Tu pe fa pe na la mata fa pe e pe le te mi vo le ka mo fa e sa mala ko nga maka upu nei. Ona ese le ta ua. Amen. Ona nei te iwa tātou maua luma. Ai tātou watu fa maritala Iesu le aso lea. Tō te leo e fai mai. Lea li ie. Na mātou whaia vāvenga i lo ingoa, na mātou tā lai ma mātou whaia mea oma. Ai wha mai Iesu, o ese o te lei lo au tau. O e whaia a mio leanga. Amen. Ma ai la tātou maua luma. Amen. Le la tātou tō mena le no toi wha mawhaina i le nei tae au. Le tātou toi o tasia i le afo i le vāenga lea. Wha o popo i la masisi mea fau i le nei tae au. E wha apeona toi wha manatu ma toi ko sa mala atu le vaenga lea ina ia e loa me e mautinoa o ngai sa o fa o tanga na te ai
Amen. E le nga o se loku ka ko maka upu. Le o fa o tanga Iesu ke riso. Le fu e sa o le malo le tatu te o. Amen. Hallelujah. To atu tatu tu spa ia I lunga le nei tai au. O te mana o ia te oe te. Amen. Hallelujah. Ole. Fa mai le tala Paulo le lua ko ni tolo ta upu fu ma tolo fa mai. Ia Hallelujah. Na we lunga tatou tu sile la fai tau pa. Fa merta la Paulo fa mai. I nā tofo ia outou ia te outou, po ua outou I le wha atua. I nā sue I fo ia te outou, pe tau te lei loa ea o outou loto, ue to tonu ia te outou o Iesu ke riso, pe a fai ua le pepelo outou. Amen. Hallelujah. Fa mai le tala Paulo, I o tātou sue. O le ngā luenga lea oe maha utaimi uma, ia sue, po o la lava te tū mau le whaatutua, po lau se se oi. Amen. Pena a mata, o la whaalea nganga, ai uma ifu wa whaale tino o tala Paulo, fa mai no tau a mata I le whaalea nganga, a ngau ahi o le whaale tino. Amen. O le mea la nafa maritala I o tātou toi sue, po o lea lava sa o le whaola tanga le tātou te, po o sa o le vaale ei, po le vae alu sa vai le vaale ke alu po le vae alu le langi. Amen. Oi, te ue ngofo se le pasinga ke alu ai lunga. Ai le lei, manu o lei ai le taimi. Amen. God is so good, eh? Se le lei o le atua, le tau mai a tātou manu le le taimi. Nei te iua mau luma ka kwa kurunga fo mai le atua o nga o le la aka ua kulu mea ua kupu. Amen. Le nei o langa a toa lava ka ua mai le atua e te oi pa hei. E le mawhain tātou whaia le tala na wa le la ata ua tu ia te o le taimi nei. Ia ea sue po o sao pe te tofo pe test po o sao le vaala te iai po o sao le whaora tanga le te iai. Amen. So Jesus lordship in your life. Le la tātou tala no I le sante nei. Amen. Vai ese la I o tātou Bible study during the week. Le o tātou tala no I le tatalo. A o le taimire nei. O le o tātou tala noa. O te whiama na o lava o te toi sa malaina le mata upu lea. O le lordship. Amen. Tātou woi le tusia mātaio. Amen. Hallelujah. Mātaio no na. Ko mai mala kuspa ia kau whatakalaka mai. Mātaio no na mata upu e fitu. Fai upu se fulma de tolu. Ma se fulma de wha. Whetalainga Iesu. Fai mai. Fai mai ia o tou unu watu I le whai totoa. Vā piapi. O le whai totoa le unu waile kerisiano. Le whetalainga lea Iesu. Wai leo se so opo se si o Iesu le whetalai. Fai mai. Atu o ia fai mai Kevin. Ia unu watu I le whai totoa vā piapi. A wai vā tele le whai totoa. E lau tele fo I le ala e tau watu I le malaia. E toa tele fo I la tau o u I atu ai. A wā e vā piapi le whai totoa. E lau ititi fo I le ala e tau watu I le ola. E toa ititi fo I la tau o maua. Fo mai e toa ititi la tau o maua le. Le ala lea. O oe le te mafuta mai. O oe le na o le te le ala lea ala ititi. Let's speak by faith. Amen. O no le la whai loa atu ia te oe le fina ngalo le atua. Hallelujah. Amen. Umalole on whai loa Iesu le mea matautia le. Fo mea lai titi le ala ui atu. Le ala ua markuwai whapenge ke leo makalau so mai. Tala noa lo Iesu fo ile fo mai ino e te loa I o lato fua. Te loa tangata I o lato fua. Amen. Le ola o lai ola I o lato fua. Amen. Ma le o langa lai o lai. E loa o ilo whaatuatua. I le o langa lai te o lai. Amen. Alola ia. Ho o maro whai upelusu matasi. Whamelo matale su whamai. E le sa watu I le malo le langi I lato o e whai mai I a te au. Leali ie. Na o le na whaia le fina ngalo lo utama o I le langi. E to a tele lato te whai mai I a te au. I le aso. Leali ie. Ma tau tele I perofetane e I lo ingoa. O lo ingoa fo ina ma tau turia ai te moni. O lo ingoa fo ina ma tau whai ai wa venga e tele. Amen. E le o tala noa Iesu I tangata lai tutui au kafo lai wala malamu wala ko purukamu ma. E le o kala ngoi kangaka o lai ka whao solo leo langa ringi la ko meo whaia. O lai tala noi tangata lo lotu. Tangata o lai la unga tuar pule la. Tangata lai no fo mwha longo I le upu ale atua.
Le tala no fai upu lea. Amen. E le o se wha masino la le whai launga ia te o te aona. Le o le whai loa tu ia te oi, o le whina ngalo le atua. Amen. Hallelujah. Whai mai la ia. Ona o ta utino atu ai le ia te ilatou, o te le loa lava o tou. Ina o e se ia o tou ia te au. O tou o e whai mai. O e whai a mi o le hanga. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Ma nei ai o tātou puloka. O te lolo o tupu lo wanganga I tātou mata upu I tātou tatana no ai. Amen. O leo te valia tu ngā taia na lo toi pa ia mata upu vai aso den te nei. Tu so o ma tu le man vai afu. Man vai aso nei. Tu le tu sia Luka. Amen. Luka lo na mata upu e ono. Foi upu e fa ono. Hallelujah. Foi upu e Amen. Foi upe whao noa. Foi upe whao no tongo hai lai so wha bai foi mai. Sea ele mea e tā ua ia ue o tau leali ie, ai tau te le whaia mea o te whaia tu ai. O Iesu foi mai. Se ale me ko ke fai mai ke au leali ie, ai ko ke le fai me ke fai akuai. Amen. O mana tua for fetala nga Iesu le na mua fai, le na fetala Iesu foi mai, o le aso le foi mai tangata leali ie. Ai o fai atu o se yo to te le lo to o e fai a mi o leanga. Ale fu to foi tala Iesu I se a ele me e ta uai, ha o to leali ie, ai to te le fai me no o fai atu ai. Amen. O tātou, o le tā ua o tele o tātou le alie. Man, is that a good question? Ma, na ia o le fasili lea. Ai se ale mea to tā ua le alie. Ai tau te le whaia le mea to whaia tu ai. Ma, na ia o le fasili a Iesu. Amen. Ma, na ia o le fasili a Iesu. Whai mero le whai upu e whawhitu fo mai. O se sau ia te au, ma whaalongo I au upu. Whaalongo I whetalainga Iesu fo mai. O se sau ia te au, ma whaalongo I au upu, ma whaia e ia, o te whaailoa atu ia te o tou le ua tusa I ai o ia. O le whaata oto le mele ua, leo tango Iesu whai I. Fo mai, o se sau ia te au, ma whaalongo ia upu, ma whaia, o wha mafa, ma whaia e ia, o te whaailoa atu ia te o tou le tusa I ai o ia. E tusa ia maritangata ua whailo na whale, ua ia eli mawalalo, ua tuule. E tusa o ia maritangata ua whailo na whale, ua ia eli mawalalo, ua tuule whaavae I lunga o le papa. O na sauai lea o le tafe, ua whawhati mai le vai tafe I lea whale, ua le manga o iai a ilava, a wā ua whaavae ina I lunga o le papa. E lua mea tā huai I le whaatusa I Iesu le tangata na te whaia le upu. E le ngata o le eli mawalalo pou. Ai o la fu e whaatu I lunga o le papa. Wha mai la I o wangi mai le matangu. Wasa ua lau sau le vaitafi. Ai le I malue lua e le whale le nga whau lunga o le papa. O la e whaatusa le tangata na whaia le. Le whaia le upu. Amen. Whai mai lo la I o le whai upu e whaiva. A o le whaalongo ai le whaia. Le tangata le fa mai a o le fa longo ai le faia e tu sa ia mar tangata ua failo na fale I lungo le ele ai so na fa vai ua fa fati mai I ai le vai tafi ona pa ulo lea ona matua nuti palaina le o le fale ele ngata a ele faia fa mai e ku lungo le ngionge ko ele fo se fa vai o e vai fai tau tu tu spaia e kasi ana makangi ngangi le fale lai lunga mana makangi ngangi lalo ele fa pe ese makangi ngangi lunga ese makangi ngangi lalo no it's just one storm pa walo na ese senga e mautu le si fale ai le mautu le si fale e te lor fa fitau de na tupu ya te oi ala e te le lalo langi o fa fitau di fo na te tupu ya te oi tono fa ortanga pa walo na ese senga ono wa ese mela fa vai ai a fai sa o fa fita uli man tu langa fu len ta eta mo fai tau fi fa e le o fa pero fa pa un kom fai tau fi ngoi a fai ele ta dia ina fa pa u Iesu o langa oi e sau lava I fa pa u tonu o le afo o fa o tanga o me fu na to fo ina o ngoi ya pa o lona ese senga o le wo ia fai wo mautu la wo sui le fa vai tanga tala le o le wo fai le upu le tua wo fa fo lona ma fa fa
Amen. Pa wana olona ese esenga. Ai tutusa lelei al tangata lea sai o pa olona ese esenga o le ua fai. Moe vai e tunga o le ese esenga o le tangata e faurona fale ono lea o le faa vai. Amen. Fa mai lo tusia Jakopo e faa pe o le tino uoti pe a te ale anganga e faa pe fo ile faa tua ua mate pe ale ni ngā ruenga. Amen. O tatu ilo uma ele faola ina i tātou ni ngā luenga. Amen. No. E faola ina i tātou i le whaatua ia Iesu ke riso. Ai e lolo whaatua ia ngā luenga. E loa, o oira ke whaakukua ia Iesu, i le ngā luenga le te whaia. Amen. Pe o tala le fō mai. A fō mai o lo whaatuatuanga e mawhai ono o whaia. I no ngā ruenga fo mai le fai matua i fatu fo mai la ngā ruenga e ma fai no na kiwa ina le mai e loa la le sa o tala fo mai i la ngā ruenga la fai le operating uma mai le mai sa le mai la o seki ma le mai o uma na fai le ta o tonga. Amen. E le ngata o la na te loa la fo ina te fatu e ma fai no na fai e loa la ngā ruenga. Amen. Ai le fa pe la e fo ngon me o la fo mai makua o fo mai o lo fa kukuanga o lo ka kongunga o fo mai na lo la ia ka muta e te lei lor o se fo mai lan ka muka o kuanga e le fer fo mai fa se fale. Amen. E le tu sa la le mea la na te faia le lon tanto nunga ma le mea nei ma la nga luenga la fa yo la fa fale o yo la o fo mai o la me tupu ma kwa e se nga luenga la fa e se le mea la fa tu ye por mea la na te lo. Amen. E fesili i tangata kerusiano i le teimile nei pe ua ave i la tau te inga e fesili la usa moa ia le la fesili tu nei ya tato umalama au fesili atu nei o toni kerusiano po o toni fa nau ale atua o le tau tali o le se lau pasene o tali fo mai i yes o nisi o le afa apea mai na fa na nau tonu o fa o tanga o nisi na fa apea mai mo leva na lolotu. Amen. I onisi foi la fa pe mai wo levanta non tau tino Iesu e ve mali fa ola o le tele le na o le tali o le amo mai a oficina tu nei o tau ni cristiano ko kali yes a oficina tu lo o tau ni so o Iesu o le mo sa lo mafofa no ma ko fu lo so o Iesu ko fa popo ye mali le ai. Amen. Tu so le lo fitu na yo o le ale se ngora so o mare cristiano e ese tasi o onga no fa longo ai fa perfengo le o onga foi mai a Italia Iesu ona avele o ma cristiano a ola na e tupu fa le nganga ona avele o ma so ese se ia lo te fai atu ma tu se al na le to inga filosofia le na foi mai a Italia Iesu foi le ona avele le o ma cristiano mo ai muli ane avele o ma so. It's wrong. Amen. Le la lata tu o fa si no tu fai upu tu spaia ma o fai atu ai e se o le taimi lava na Italia ai oe te talia Iesu ave mari faola o le aso le nana ta uai o le so o Iesu. Amen. Hallelujah. Amen. Le la tato o tali fesidi o le almeta o cristiano o le almeta o so ma tato watu pe o me fa o popo na o to pa ir vaso le nei to tele ila to o ena ma tu fo ile tu sia Roma fo mai a faito tautino i lo ngutu i le li o Iesu ke riso ma tali tonu i lo loto ua toi fatuina mai o ia ele atua na ye uoti e faola ina ai oi o le foi upule na to teleia ua manga fai akor karo faola kanga yes Iesu o oe matua li imro matua faola o le faafita auri le taimi nei ua kaunga o fia kere le kala lei. Amen. Ono la ile upu fo le fa pea o le fa o le tanga e maua fua. Tu sa la ua maua fua, au makua ka ngo fia. Tu sa nga o kalia o Iesu o pe fa tau tino Iesu e ve mali ma fa ola. Ai le ola. Amen. Hallelujah. O tu si la tasi al tato tusi le malverso ntene tato atu la i karingi so kako fsili ma nei tato te mo ese ne nga fa o popo tato mta up i tono le mata yo no fa upe lo sutas o le tal no Iesu i se fa ta otto ia pe a faie fa upe lo van fo mai pen ia fa otto o le tasi tangata to o luona tali ua luatu ia i le uru matua ua fa pe atu sole
Ina luia oe i le aso, se i enga lue i la uto vine, o le tala lea te mala e whailo na atali unu matua. Ona tali mai ai lea o ia, ua whaapea mai, o te musu, famile ai. Ai muli ane, ua sala mo ia, ua alu. Amen. Lo alu, ai langa nga musu mua ala alu. Famailo lai whau putos funu. Ona alu atu ai lea o ia i le tasi, ua whaapea fo ilana upu ia te ia. Ona tali mai ai lea o ia, ua whaapea mai lea li ie, o te alu. A ua le alu lava ia. O ai ea so la ua na whaia le loto olo la tamaa. Ona la tau whaapea atu ai lea ia te ia, o le ulu matua. Ona whaapea atu ai lea o Iesu ia te ila tau e moni. O te whai atu ia te outou, e mua atu te lo na mawhawhine tāri tane ia te outou, i le mālo o le atua. A wā na sau yo ane ia te outou i le ala o le amio tonu, ai tau te lei tāri tonu i ai. Ia te ia. A ua tāri tonu ia te ia te lona mawhawhine tāri tane, ua outou i lo foi, ai le i muli ona sala mo outou. Ina ia tali tonu ai ia te ia. Amen. O leo whamaritala Iesu, na o le tangata na whaia. Nei, o le wha masingo arko o kele, i nei tangata o lai ola i le angasala. Nei whawhine tali tani, o nei whawhine o lai whaia le angasala, ma tangata o lai angasala. Amen. Le whaapea i, o le lai, o le whaangau e ke vai, e whaapea, le whaingo tala. E whamaritala Iesu, muli ane, o sala mō kangakanga, o mai o le maa lo le langi. Lea lava e whala au kākou lea li ie, ai tātou te le o lai. Amen. Amen. E leo tangata umala e wala au lea li ie. E oi le malo le langi. Amen. Le la tatou wo. Ua. Te mana oe. Tatou wo mua e tari le fesili. What is a Christian? O le ale mea ta o le Kirisiano. O upu ia le la walu e au mai. A e lo wingo upu nei. Ma e lo le mata upu ta ole nei. O le afasa o loto ai oi. Amen. O le asui e foi ia lo tari tonunga ia malau va ai le fionga pa ia le tua. E to tono le tusi nga luenga. O lona mata upu se fun martasi. No ta ua le vai aso le nei. Le fai upu lua no. No ta ua le vai aso le nei. O le upu ke risiano. O le taimi mua le fatoa ta ua tono le tusi pa ia. Le upu Christian. Amen. Ai o le taimi lea. This is 11 years after Jesus walked on the earth. Lona winga, o le taimi a toa lava. Na whao ngā ina ai le upu so. Ai si tatu wa ai. Na le wha tolu lava 3 times. Na tā ua ai le upu Christian tutono le tuspa ia tutono le thianga inga fau. O the whole Bible. Na le wha tolu na tā ua. Amen. Whamaila ia. Wana maua o ia, ona au maia lea o ia i Antioka, ua le wha atasi male e ua la wha atasi male e kalesia, ua atoa le tausanga, ma o atu i tangata e toa tele lava, na ulua i ngoa fo i le au so, o le au so. Amen, le au so o Iesu fo mai. Na ulua i ngoa fo i le au so o Kerisiano i Antioka. O le Kerisiano, o le upu Kerisiano, o le upu le na wha i ngoa i e tangata wha pau, le au so. Tangata le peo Keriso. Amen. Hallelujah. O ila ile tusi lea, o le taimi mua lea na whaonga ina, ile upu Kerisiano. Ai ole winga, po ole tu e tatauna va ai e tatou, ele na o se Kerisiano, fo ile le peo Kerisiano, ile taimi nei. No, they are disciples. Peno fa yatu, a ofisiri atu nei ate outou. O outou i Kerisiano, o tou tali i, a ofisiri atu o outou ni so, varu role uro lesi. Amen. Ile ai mo ia. Ia, lai ma fa isi o so o Iesu, o so ona. No, o le Kerisiano, o so o Iesu, tangata e pe o Iesu. Like Christ. Amen. Hallelujah. O le matayo. Hallelujah. Te mana o ia te oe wha mau tū. Lau whiriwhilinga. Po ai te muli ai. Po le afoi. Tofo. Po o saole. Po o saole Iesu le kako ki ai. Po o sao fuer kako ki disi amo le hi. Whai upa sumara valo na lus furu fo mai. Whamere whai upa sumara valo na lus fo mai. Ona maliwa ne ai leo Iesu. Wa whetala i atu ia te ila ato. Wa whaapea atu. Ua tuuina mai a te au le pule umalava i le langi ma le lalo langi o le nei, i auto o atu e whai no umalava ma so o.
Amen. Yo to atu e whainu umalava masoo, ma papati so atu ia te ila tau i le suafo le tamamara tali i maleangang pa ia, o le whaato nunga lea Yesu, e whainu umalava masoo, soo ai, soo Yesu, e leni soo le au soo, o soo Yesu, le fa metali su, yo to atu e whainu umalava masoo, fumene fa bulus fu mai, yo to ha o atu ia te ila tau, ia tausi i mea mea wa ofa ya tua ya te outou o mea lava na o Yesu lana au so o mea na fa mai Yesu e o i tangata ia le la atoia le o mai fai no lava maso o le Cristiano la ele na o se Cristiano no na fato a fa ingoa tatou ele au fa pau o Cristiano ina os furtasi tau sanga taru na o se Yesu o tangata ina wala unga Yesu fa mai ia foi Peteru lima afe tangata ia na faolaina ele lima afe ni Cristiano no 5,000 disciple ina ua toi faolaina let's talk afe they are not Christians, they are disciples. Amen. No ta wala salen tenei o le taimini nei o tele Cristiano ai le ai se au so o tele tangata no fa Cristiano mero Yesu ai se atu ta o ia o mai le ali ai to tele faia le mea no faia to e fai. Amen. So o le Cristiano la le o tatu va ai mai le o kom faia vali atu me e manino ai o le si fasiri what is a disciple o le ali me ta o le so. Amen. Hallelujah. Tato o il tusi lea ale Luka lo na mataha upu e ono foi upu e fase fulu o le ale meta o le so. Amen. Foi upu e fase fulu foi mai ele sili le so o ilona o a ua ta itasi ma fa apei o lona o e ua ato atoa ona le lei ito fa longo le ia ilea o le ale meta o so o fa meta la tus paia me feta la ingale Yesu fo mai ele sili le so o ilona o ele me so ka ko sili a Yesu. Amen. Fo mai ele sili le so o ilona o a ua ta itasi ma fa apei o lona o pe ya o ia fo mai fa pertani a disciple is not above his teacher, but everyone who is perfectly trained will be like his teacher. Tu sa foi uma fongo pay olha. Wow. Amen. Kusa le like him. Ole mea nata ole so. Ina ua etalia la Yesu e ve mari me faola. Ele na o se Cristiano. Olha. Ole so o Yesu fa afefea la na ola le so. Amen. Ese le ta u ofesili nei. Aona et waleta tofo. Pe sa ole mere ka ko ke. Po ka ko ni so po ka ko Cristiano. Amen. Luka no ta u po valu. Foi u po tolu tasi. Foi mai. Ana le tolu fo mai. Ona feta la ia tuai leo Yesu ya yu taia ua tali tonu ya taia o tangata tali tonu nei falongo. Famai ona feta la tuai leo Yesu ya yu taia ua tali tonu ya taia a fai to te tu mau pe i la umata opu o uso o moni o tau. Amen. Famai a tātou tu mau i lana mata upu, ona so o moni i tātou. Famai e loa fo i e o tau le mea moni, e tu usa o loto fo i o tau e le upu moni. Ona tali mai ai leo i la tau ia te ia o i mātou nei o le whanau a pro amo e le i whai lava i mātou mapolonga se tasi. Pewa befea ona, whai mai e tu usa o loto o tau. Amen. O le avea o e maso o Yesu, wa sa o loto mai o i le anga sala, sa o loto mai o i lalo le ti apolo, wa sa o loto mai o i le o le anga. Amen. O le winga na fetala nga Yesu, ai fa merkara au vaanga, ia mako ke li polonga i sesi. Amen. La lave fa le tino le mafau. Amen. O le taimi lava na etalia Yesu, wa e sa o loto, wa e fomei o etu ina mai ati tātou le mana ya, e pū lea i le anga sala, pū le kākou lea, tātou te manu malo i le anga sala. O lea na o tātou tangata manu malo, o le, o Yesu le tātou se muli ai, o ia o lea tua manu malo. Amen. So,
E tā ua lalo tātou I loa o whetalai ngā Iesu. Le fu tā ua le mātai o vaenga I o te manau ia te oe e se le tā ua o lou I loa. O te loa na e whaitau ai, a le lātou e whaitau atu ina ia e loa, mātai o sifuru matasi, au le ingalo ia te oe, whetalai ngā ia Iesu wa whamai e le mawaila na upu. Amen, whai upu e lua valu. Whaasoro I rafo mai, ia outou o mai a te au, o outou uma o e ti ngā inga mamawhatia ia venga. O au foi e malolo ai outou. Whamai le whai upu e lua iwa. Ia outou wa moina la ua mo, ma ia outou wa wha o ao. Ia o tātou whamai i outou a moina la ua mo, ma i outou wha o ao ia te au, a wā o ao o le anga maluma le loto maua lalo. O na maua le outou, o le malo longa mo outou wanganga. A wā e avengo fia la ua mo, o lau a venga foi, e māma ia. Amen. Whamai Iesu, i o tātou wha o ao ia te ia. E amo la ua mo. Amen. Ma wha o ao ia Iesu, whamai ea, o le anga maluma loto mawalano, e leo whamai Iesu, wha o ao mai a tea o le whai vāvenga. O ao o le atali o le atua, pe wha o ao mai tea o maka ukia o la unga ma ua o onga, no. Mea tā ua whamai, tātou wha o ao ia te ia, le anga maluma le loto mawavai. E whiri Iesu e iloa ngai e tangata, i le anga maluma le loto mawalalo. E le whiri e iloa ngai e kangaka se maka ukia o songa poko mangi mea ki kele ngai e whaia. No. O lai whiri ia wha o atu Kevin, wha o atu alofa, ia lau ka mo leota, wha o ma atu. Amen. Tātou umalavolo mafu, wha o atu tātou miskopa, wha o atu ofisa, wha o atu ia te ia. O na so. Like him. O le aso lea. Ko kere la au kirisiango o le awha iaku ia Iesu, na mato wala au ia te oe. But the problem is, ele o ilopura me ka o kirisiango, la me ta o so. O le aso na etaria Iesu e ve mari im faola. O le aso le nana avia oi maso. Amen. O le vaenga la leo te fia tala noa I le teimire ne. O le au te tango toi au mai le vaenga. Le mea faude leo te whao popo tātou ma taha upu malava yaso. O le a slave of Christ. Amen. O le tātou o mua au mai le upu le na. Efeso. Te mana o e whaapupula o e ile tari to nungo le au so o na ile amatanga. E te tono le Efeso. Efeso lo na mata upo yo no foi upo e lima. Foi mai. Whaalongo le whaingon o le tala le mai. O outou polonga. Ia outou whaalongo I o outou wali I la le tino. Male matau marenga tete. I le wha maoni o outou loto e peisea I ua whaalongo ia ke riso. Amen. O le so o tai le upu polonga lai lunga. Le whaingo o le afoi. Le whaonga ino le upu polonga le la umana o e whaonga mai. Fo mai o outou polonga, ia outou whaalongo ia outou wali I la le tino, ma le matau, ma le ngatete I le wha maoni o outou loto, e peisea I ua whaalongo ia ke riso. O le polonga le tanor foi upu leo, le tanor tangata fo le slave. I to tonu o aso I polonga I to tonu fo I le la fa atu sama I ya ke ruso, but I really want you to see ona o le upu le fa ali liu mai ai le upu polonga. O le upu la vale tasi le fa ali liu mai le upu au auna. Same word. E spela ina fa apea D-O-U-L-O-S. D-O-U-L-O-S. Yo le ala fa leungo. Tolas. O le tolas. Ia po le ala. Po le ala volo fa uingoi. O le upu la vale nai tasi. Le fa ali liu mai le upu polonga I. It's the same word. Le fa ali liu mai le upu kirisian. Tato o le upu le tusia Tito. Tito. O lona mataha upu e lua. Foi upu iwa. Foi mai. Apo I atu I polonga. Le fa onga ile upu na lean. Le no uta ua tu ate oto. Ia usi ta I lato. I o lato lava matai. Ia lato tau mawhai ona whaafia iai I mea umalava. Awana I whaatau upu I lato. Amen. E le ngutu oso le polonga. Amen. O le whaasino mai I le wingo le polonga I lona matai. Amen. Hallelujah. Tato wola I el whaata oto Iesu o te mana oe o te tango e vatu uma ia maune o te fia ta uotu ia oe le upu lai whaonga e te tono le mata yo pēno whai atu le upu lai vai tasi lai whaonga
O le mātai o lona mata upu e lua lima. Foi upu se fulma le wha. Lea, foi mai. E wha pei o le tangata fo ina alu malanga o le whata oto lea Iesu fo mai. Ua vala au i ana au auna. O le upu au auna le I. O le upu le wha liu me fo le upu polonga. Same word. Si tato ola e tu o le upu polonga fo mai. E wha pei o le tangata fo ina alu malanga. Ua vala au i ana polonga. O na tu ina atu ai lea e ia o ana mea i ate i la tau. O le upu lava tasi lai whaliu mai le upu slave, o le upu fo i le whaliu mai I le upu polonga. Amen. Tato o le si tusi lai, o le tele o tusi lai whaliu mai ia. Mta upo Ioane. Ioane lona mta upo sfuma le tolu. Foi upo sfuma le ono. Amen. Foi mai, e moni o te whai atu ia te autou, e le sili le au auna I lona alii. O le upu au auna le I, le foi whaliu mai le upu le whaliu mai le polonga. Amen. La tu le upu polonga. E moni o te whai atu ia te autou, e le sili le polonga I lona alii. E le sili fo I le ua auina I le e ana le whiau. Amen. O le upu lava le whaonga I, o le whaonga le upu polonga. Amen. A tatu toi fo I lai tua le tusi le efe, so le na tatu amata mai ei. Amen. E toi whaau au, ma tatu whai tau. E fe solo na mata upu e ono, whai upu e lima, wha solo mai lalo, whai mai. O tau polonga, ia o tau whaalongo, ia o tau alii la le tino, ma le matau ma le ngatete, I le whaamaoni o tau loto pesia I wa whaalongo ia ke riso. Awana I whatanga polonga. Ne la whaonga le upu polonga. Awana I whatanga polonga, pei o e whaafie I tangata. A ia whaapei o polonga a ke riso. It's the same word. O le upu la au na le tono tuspa ia. E le nga, la ufai ira kala fo le, o le keimiri ngei, wa kele au nga, ai le I fo ngi polonga. Wa kele au nga Iesu, ai le ngi polonga Iesu. Amen. It's the same word. Te atatu tango fila tu wele upu polonga ina o tatou o polonga ke riso ona wo umana whaatau tatou e Iesu I lona toto. Amen. So we are slave to righteousness. O tatou o au auna e whaingola le au auna wa o lo polonga ia Iesu o lete au auna ia Iesu. Amen. O tau lor polonga ele yeisana ia tatau. Ele yeisa ia tatau o se polonga. O le polonga fo I ele popole le polonga pole alanga me ai. Pole a fo I sono numanai. No. Ele, toto ele polonga ele polonga pole alo no numanai. Pole a fo I sana tupe maua. Amen. Ele popole ele polonga. O le polonga Iesu. O le na te whaia le loto marifina ngalo rona matai. Le ala o tātou wa ai nei I. Le ala whaet, o se au auna po, o se polonga wa a tau o le au aunga. O kelo au aunga pule ala ko I lako me whai. Amen. Ai tatou whaonga ina la le upu polonga le tutonu le whaawinga mai ele le whaaliu mai ai o na tatou whaaido la ia matua I ese le meta o ke risiano ese le meta o le soo ese le meta o le au auna ese le meta o le polonga mo ke riso o le teimile nei to o tele ke risiano au auna ai le ein ke risiano polonga. Amen. O to o tele ke risiano au auna ai le ein ke risiano polonga ia Iesu. Polonga le tale, ono le mafau leo le au so. O Paulo Peter, le la tu e vali atu le fiong pa ia le atua. La atato va ai le tala le leile na tali tonu tangata ia. Pe o I la tō ni au auna. Po o I la tō ni polonga. Amen. Po le ale upula se o la tō mafau. Fau tu se Korinito. Amen. Lua Korinito, o lona mataha upu e lima. Foi upu e se fulu male lima. Amen. Foi mai foi upu fulu male lima. Foi mai, na maliu foi o ia, ona o tangata uma, ina ia le usi tai pea o e ola ia te ila tou, a o ia o le na maliu matoe tu mai o le sui o ila tou. O le tari tonunga le o Paulo. Whaalongo le tari tonunga o Paulo, fumaritala Paulo, na maliu foi o ia ono tangata uma, ina ia le usi tai pea o e ola ia te ila tou, a o ia o le na maliu matoe tu mai o le sui o ila tou. Foi mai le tala ala iPhone a Paulo o Iesu na maliu
mo i tātou, ina ia awana i toi usu sita i tātou ia tātou, a usu sita i lena maliu mo tātou. Right? Maritala Paulo, na maliu Yesu mo Kevin, ina ia awana i toi usu sita i Kevin ia Kevin, a ia usa i Kevin ia lena maliu mo Kevin. O le winga le nā o le tala lea Paulo, tato wono la ia le tusia Roma. Roma lona mataha upu e. Amen. It's really nice to look into the scripture. Roma lona mataha upu sfumar fa, foi upu e valu. Foi mai, awa a fai tātou te ola mo le alii. Pe a fai e oti mo le alii. Ole nei, pe ola pe oti i tātou, o tangata lava o le alii i tātou. A e ola, e te le pule ia te oe, pule le li ia te oe, a e oti, e pule foi le li ia te oe, ono tātou upolonga. A Yesu. O le foi upulea, e te le na whaonga ina i maliu. Nganga maliu a lea mai, a wā a whai tātou te ola mo le li. Pe a whai e oti mo le li, ole nei. Pe ola pe oti tātou, o tangata lava o le li i tātou. I o le ala lea o ngalo, ngā foi upura ngaka o la woki. Say too low. E rei se wenga. O le apalai ngol foi upulea, e apalai manu le tātou te whiola. A e ola ono le li esea. Foi mai tala momuko ni tōna tātou whai tau, foi mai. Na maliu foi o ia ono tangata uma. Ina ia le usi ta i pea o e ola ia te i lātou. A ia usi ta i le na maliu mo tātou. O le polonga la usi ta i le sea. O laua ia tango to tongi le tau mo oe. O le mea la nai ala iona ea usi ta i a Yesu. O le na tutongia le tau mo oe. Amen. So le lau tātou loa, o le tari tonunga le o le au soo. Amen. Hallelujah. I tutono le Luka. Luka o lona mataha upu e iwa. E ile si e kale sianga, ke sau e whamaia, e nisi o whamakelo. O isikangaka, waranga le koe mai le loko. Whamailanga ua kele foi upur kuspa i ela aunga, le whewhi au. Kusa a kele foi upur kuspa i o le fio mai le loko. Hey, pauala le upa kako ke fio lai ka kele ola ngi status nunga Facebook mangi uspepa mai skulanga. This is the only word that gives life. Ya le ola le loko fai ka ul kuspa ia. Tono o luka iwa fai upa lua tolu ana ile lua lima fai mai. Ua fetala ia tu ia i tangata uma. A fia muli mai se tasi ia te au. Aua le usi stai o ia te ia. Ia ave e ia lona sa taru yaso fai so. Ile muli mai ia te ia. Ia muli mai ia te au. Amen. O le feta lainga le Yesu whaalongo. Kevin, a e fia muli ia Yesu. Ia whaapeo na aua le toi usi stai o ia te oe. Ia ave i lo sa taru. Yaso fai so. Ia me e muli ele ia Yesu. Amen. O le polonga la. Amen. Pino fai aku, wa kere fo au onga. Au kau lengi polonga mo Yesu. Tangata ya, wa polonga i le ami o tonu. E le na te le to e fai alanga sala pe kau ma fai wale to e sona sa olo tonga. E fai ei mea ngai wha maria lau langi. O lau wa polonga e wha maria lona matai. Wa? O lau wa vea ma polonga e wha maria le na wala auina o ia. Amen. E kele a me mga oile kingo mga oile mafau. Ai le mafai sea. O no laua polonga e wha malie le tangata e to tasi dena tutongia le tau. Lona matai. Aua le avea le sa olo tonga le utatou maua i le wha o le tanga. Ma a upenga le anga sala. Amen. Hallelujah. Tu e wha sao ifo le tūlanga le wainei. O le tali tonunga lea o le au apostolo. Umare tonu tuspa ia. Sa tali tonu ia le au apostolo. Ile na maliu o la tau o polonga Yesu. Ale na tatu fai tau fuma tala Paulo ele toi o la. Au ke riso wo ola i tutonu ia te au. Amen. Hallelujah. O tātou la o polonga ke riso. Peno fai atu. O le upu lava e tasi lai whaali liu mai ele upu au na. It's the same word lai whaali liu ele upu slave. Po le polonga i tutonu o le tuspaia. A o la na tātou whaonga ina ma tātou wa aile tūna. O tātou iloa. Le mele wai nei. Peno fai atu. O lau talia ino Yesu e ve maali ima whaola i le teimi o le tuspaia. E tu sa e talia Yesu. E mau kingoa o le si yaso e angi pe kau, e angi solo. You run for your life. O le risky o le teimi na teimi talia Yesu.
E talia lo Iesu, no winga la ye fo sinio le fo persecution fo le tono le kalesia al temine wa ka ko kalia Iesu ai le yangi me okupu ya ka ko fa fetai la ile tua, praise God. But that doesn't mean ola sa loko ya ile sa loko nga fo le fa ile nga sala. Amen. No. Tama fa ola fa pa ia ina i lumo le tua. Amen. O le polonga Iesu. Le wa matantatu va ai nei pe no fa yatu. Wa tele Cristiano ai le ai se au so o Iesu. O le aso na etalia Iesu. O le aso le nana aviei o ma so o Iesu like Christ. Wa e ola e tau mawhai e wha amalie. O le polonga wa umana wha atau mai Iesu. Le fa matala tu spaya na ia wha atau a mai tātou. Mai lea anga salama le wha awhanonga. Wa umalana totongi le tau. O lou wha o la tanga. A totongi na le tau. O lono winga. O oe la wai lalo o Iesu. E te ola la ma o ola. Wha amalie le tangata na wha atau a oe. Tangata e onga le skupe ma le totore na wha atau mai ei oe mau. O le tātou wa. Wha o la tanga le na. Pēno whai atu. O le polonga. E le iaisana ia te tau. E pule eilo na matai. O le polonga. E le papore pe fie se kupe konginga ia. Amen. O le polonga. E le papore le polonga po le alo na lumanai. Yeah. O le polonga. O alsu esu ele wingo le polonga il teimi na mai ei. Ele eisi. Wale to yeisa na ia tau ia te ia. Wa pule eilo na matai. Fai atu matau anga vale na vale. Mere na ala ia ona fai atu Iesu. No oianga o la uso o la o feoki. Ai fa marita ala futus pa ia. Wo o la to wola. Wale o toi papole ai. Asea, o ngola ko polonga. E o ai lo wola. E kele papole langa o polonga Iesu. Wa tau ngo fie tele tala leil teimi nei. Mo nga kalia o Iesu e valo lau fa malu. Amen. O mai le aso lea. Ai la ku fa mai Iesu o loku kai o uli fiafi. Fa longo e mako pai postari Kevin Life Ministry. Ti si e o lima mo tali ai oe. O le fesili. O e fai o ma polonga Iesu la mi tonu. Amen. Hallelujah. I want tatou ma o luma. Fa fetai o le tatou te fa longo ila na upu le nei taimi. Amen. Amen. Hallelujah. Fa fetai. Thank God for mercy. Thank God for grace. Le lave fa o popo aso mo le ava noa e o wina i tatou ila na upu. Amen. O talitonu o na ua tala noa atu le atua ia te oe malo loto. O na ua wa pai atu le atua ia te oe. Ola mo le alii. Amen. Hallelujah. Fumele tala tu spaia. Mele tala le atua. A vevela ma alili. Ai awal fali unga lua wai feanu mai fafo. Amen. E ino ile atua. O ino me maua ele me ta ol vai mafana. Fo mai ai vevela a malili. Ah, ai au te mafana. Pa wala me ke mo vai mafanga o fa ua. O la me fa ua, feangu mai fafo pe alele. Amen. Ai vevela fa ise ki ai ngufo So feel nei. O la la feel ka. All for Christ. Pe ku vai lua. Fo mai la ye feanu I fafo. Mai le asolea. Matala Iesu le asolea. To atele. Fo mai le amatanga o tatou mata upu. E va iti le va. E va iti le lau kele. Amen. Ko kongor ka mai vale na. Fo mai to iti fo ila to o sao tuai. O oe le te mafuta mai. O oe te alu le vanga. Tatou tau mawhai e oi le vale na. Amen. Matala Iesu le aso. E loa o oe o le so o mo oe Cristiano. E loa o I fuolo o langa. O e olo o se so. Matala Iesu. Ye e faa o me tia o lea. Anga malu maloto mawalalo. Loto mawalalo. Faa o tatou master. Let's please him. Tatou o faa malia Iesu. O koe faa malia angi. I kangaka mangi faa malia ia le lalo langi mar ki Apollo. O faa ngaur ki Apollo lai faa malia ki Apollo. Au a tatou titalia Iesu. Ai o faa malia ki Apollo. No. O tatou tino. O taulanga. E ave ya Iesu. O taulanga e pa ia malia. Pule ya Iesu. Amen. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. A fai te fia talia Iesu e vea mali ima faa ola li nei tu la. Let me tell you something. O lea fai te talo le faa ola tanga. Te manao ia te oi. Te fili nei lo roto. Ona, o lo a vea Iesu e vea mali ima faa ola. O lea vea oi ma polonga. Polonga lea mi o tonu. Polonga ya Iesu. Amen.
Pe no fa atu, wa kele au onga. Ai le ngi polonga Yesu. O si au onga. Kau fia kama mamafa si au onga. Oi ha o fa pea. Amen. Pe ale ila to wele mafainga ngalu e mai le atua. Amen. Tato fa maula lalo. No, ka ko polonga Yesu. Polonga le amiotonu. Humble ourselves. It's te ele atua fa maulunga. E fo ilo na lo fa tu noa. Ile loto maulalo. Ole polonga. E loto maulalo. Ele aisa na ya tatau. Amen. Ole polonga. Ta siar mema e nau ele polonga ole a. Fa amalie le na vala awina ia. Lona matai. Amen. Te mana o I te mine, register lo I tutono lo roto mo lo mafau. O oio le polonga, ma le au na Yesu, polonga Yesu le ami o tonu, e te tautua, e wha malie le na wha taua oi. I le aso lea. Amen. Whala au mai Yesu fo mai ea. Ulu fale mai a. Amen. O tātou o tangata sa o loto, I le fina ngalo le atua. Amen. Wha sa o loto mai tātou le angasala, tātou te ola, mo lo tātou ali e whaama lia lo tātou matai. Amen. Ole au whaia le talo lo whaoratanga, te ta lia Yesu e vea maari I ma whaola, a matai lo la ia. O oi, I le kaungo fia li le, I le kaungo fia li le kala le, e mea ka o le tau e tutomu. Amen. Ole ola whaapa ia ina, ola mo le tātou ali, e whaama lia le na wala awina I tātou. Amen. Fata te me upo talo nei pe fia talia Yesu. Le tua le mātou ta mā. O whaalongo I lau upo le nei tai au. Wa owi loa. O au le tangata anga sala. Wa o whaalongo I lau upo. Wa o talia. O au le polonga. Ina ua whaatawina au I le toto Yesu keriso. O te ola e whaamalia I a teia. O le na vala awina lo unei tangata. Yesu I le nei tae au, o te tau tino ai lo ngutu, ma o talitonu I lo loto, o toi whaatuina mai oe na ye uoti, ma o whaape atu, a vea ai oe, ma lii ma whaaola I lo nei ola. Yesu, whaamangalo o wangasala uma, ma ia e fisoso ani mai, I le amatanga o la usavalinga mo oe, a vea au ma polonga, e whaamalia ia te oe, yaso uma o lo wola, nei ma se ia hoi le whaavavau lava. Amene ma amene. Sa moa. Ole, a fionga pa ia lea tua, peo no uta ua. O oe mau, o tātou, o polonga le ami o tonu. Ia whaapio no tātou wola e whaamalie le na wala auina I tātou. Amen. Thank God. O le mawhaina e whai tau fwai upune o tuspa ia, a le te ola. Nei te iwa tātou mau aluma. Pei o le toa tele o kerisiano, o la elo lotu, Yesu, ai o atu I lunga le lang mesu, toa tele e whai mai, heo whai atu e se o tau o lo o whai ala ami o leanga. But you know, o oi o le fino o le atua, e te ola ma le atali o le atua, o leo le a e ola, e whaamalie Yesu. Amen. Whaamanuia le atua ia te oi Samoa, whaamanuia ia te o tau umalava, whaafetai I le avanoa foiwa e asiasi mai e matatu whaitau langa whaatasi, whaamanuia le atua ia te o tau umalava, le tuol mātou ta maa whaamanuia lau whanau, whaamanuia le upu sa whaapeona luluina, ia vea I oe mahali I ma whaola I o mātou wola masoifua, I ma whai o na mātou tu mau o oe, o lo mātou wali, o mātou o polonga, mātou te au na ia te oe lo mātou o tua wana oe, wai le aise tasi e ui atu I le tama, pe a le ui atu ia te oe tama, I suafa o Iesu keriso, o ole mavala au atu wai nei. Amene, amene, sa mor tātou sa uninga rena, whamanuia le tua ia te o tau umalava, tātou toi wheilo ai. Le tātou Bible study, e ma tātou auntu spaia fo I la solua, toi soina fo I le tūlanga lo tātou taranoa I le talo, ai mor temi nei, ia, whamanuia le tua ia te o tau, tātou toi wheilo ai Kevin Ruivara nei, wha fua ia. O ai se ua
uapule Faatasi na oe na